أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan rahmatnya. Allah telah menggerakkan tangan kita, Allah telah menggerakkan kaki kita, dan Allah telah memberikan kita kesempatan waktu untuk sama-sama hadir ke masjid yang mulia ini, Masjid Fastabiqul Khairat. Kemudian Allah memilih saya dan anda semua yang hadir sama-sama duduk di dalam majlis yang mana disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai Raudatul Jannah, taman-taman syurga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah angkat kajian subuh kita sebagai Raudatul Jannah. Amin ya rabbal. Sering-sering duduk dalam majlis ilmu agar cepat masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Maka sebelum kita pergi ke acara ke pengisian tausiahnya, saya teringat satu kisah tentang kaitan dengan majlis ilmu. Ada seorang penuntut ilmu, dia ni rajin hadir majlis ilmu. Apalagi setiap hari dia akan hadir istiqamah satu majlis ilmu, yakni ba'da maghrib sampai isya. Dia tak pernah tinggalkan majlis ilmu yang diadakan di masjidnya setiap hari, yakni ba'da maghrib sampai isya. Dan gurunya sangat suka anak muridnya ini sangat istiqamah. Maka suatu hari datang seseorang, yakni menyamar sebagai manusia, yakni syaitan ni lihat anak murid ni rajin sangat hadir majlis ilmu, maka bagaimana cara aku nak memperdayakan dia ini. Maka syaitan pun ingat satu cara. Dia pun berubah menjadi manusia, datang dan dia kata, ayo aku bawakan, aku ni malaikat. Dia pun menyamar menjadi manusia dan mengatakan pada penuntut ilmu tadi, aku ini malaikat, jadi aku datang ni nak bawa engkau ke syurga, melihat jalan-jalan, lihat syurga. Kau ni rajin sering datang majlis ilmu, sekarang Allah berikan engkau ganjaran agar kau boleh melihat syurga. Ayo ikut aku, kata syaitan yang menyamar jadi malaikat. Yang ini jadi dalam bentuk manusia, tak jumpa dalam bentuk malaikat tapi dalam bentuk manusia datang. Maka dia kata, iya ke? Boleh. Bila nak berangkat? Sekarang, kata syaitan yang menyamar tadi. Oh, sekarang tak dapat sebab aku ada majlis ilmu, tak pernah aku tinggalkan. Oh, tak apalah, kalau sehari kau tak datang, guru kau tidak marah, ikut aku. Maka dibawalah. Jadi ba'da maghrib sampai semalaman dia bawa jalan-jalan di syurga yang diciptakan oleh siapa? Syaitan ciptakan seolah-olah syurga. Baliknya bila? Ba'da subuh, dekat waktu bila azan subuh, dihantar pulang ke rumah. Maka setiap hari begitu kan, setiap hari datang kerana dia saking suka lihat syurganya itu. Maka dia pun tertinggal kajian yang setiap hari dia hadir. Maka beberapa waktu tak hadir kajian, gurunya cari, mana anak murid aku yang sering datang ni? Tak ada. Maka syaitan itu berjanji. Apa kata janji dengan lelaki itu? Jangan kau ceritakan kepada sesiapa kau pergi ke mana. Biar ini rahsia antara kita berdua, kata syaitan yang menyamar tadi.
Langsung gurunya pun nanya, panggil satu hari jumpa anak muridnya waktu zuhur. Setiap hari kau datang kajian, kenapa kau tak datang hari ini? Maka kata anak muridnya, Syekh, saya ada urusan. Apa urusan yang lebih penting daripada menuntut ilmu? Dia pun teragak-agak, dia pun diam, tak mau sebut. Maka Syekh ni kata, kalau kau betul-betul cinta kepada aku, kepada gurumu, sekarang aku nanya, kau pergi mana? Ya Syekh, saya pergi ke dia pun ceritalah, saya pergi ke syurga. Langsung gurunya, iya ke syurga? Siapa yang bawa? Malaikat yang datang membawa aku. Setiap hari maghrib, dia bawa aku berjalan-jalan, melihat syurga. Setelah melihat syurga, nah sebelum fajar, dia hantarkan aku pulang ke rumah. Wah Syekh, luar biasa Syekh. Aku melihat syurga ni tu luar biasa. Ada tamannya, ada sungainya, ada macam-macam. Maka Syekhnya pun senyum. Syekhnya senyum, dah tahu dah apa yang terjadi. Maka Syekh ni berkata, kalau begitu bagus anakku, kau telah melihat syurga. Tapi malam ni datang tak dia? Oh datang Syekh, dia akan datang. Kalau begitu kau buat beginilah, bila dia datang, bawa engkau jalan-jalan ke syurga. Bila dah sampai ke syurga, kau bilang, kau tidak mau pulang, aku nak tinggal di syurga sahaja. Jangan pulang. Dia kan bawa engkau jalan-jalan nih. Nah sekarang kau kata, aku tak nak balik, aku nak tinggal di sini. Coba lihat apa yang akan terjadi nanti. Syurga yang kau katakan itu, karena bagus kalau kau tinggal di syurga. Itulah nikmat yang terbesar. Gurunya pun sampaikan begitu, maka anak muridnya pun ikut. Baik Syekh. Maka malam pun datang syaitan, menyamar malaikat, bawa dia jalan-jalan ke syurga. Setelah jalan-jalan, syaitan kata, dah waktunya pulang. Ayo pulang, kata syaitan. Maka apa kata murid tadi? Tak, aku tak mau pulang. Aku nak tinggal di sini. Aku suka syurga. Aku nak tinggal di syurga. Langsung syaitan kata, tak boleh. Harus pulang. Masih juga dia bertekad tak mau pulang. Langsung syaitan berkata, lantak kau lah, kan? Ditinggalkan. Apa yang terjadi teman-teman sekalian? Kan? Bila dah dekat, dia lihat syurga sangat indah, keliling dia jalan-jalan. Tiba-tiba dah dengar azan, dia dengar azan subuh, langsung dia tersedar dan dia melihat sekitarnya itu adalah tempat pembuangan sampah. Apa? Tempat pembuangan sampah yang selama ini dia sangka syurga. Maka datanglah kepada gurunya. Gurunya dah tahu dah awal-awal, kan? Yang mainkan dia ni syaitan. Ya guru, rupa-rupanya aku ditipu syaitan. Syaitan suruh aku tinggalkan majlis ilmu ni supaya aku dibawa ke syurga. Ternyata syurga itu adalah tempat pembuangan sampah. Kan? Langsung gurunya senyum. Kenapa kau nak cari syurga sedangkan syurga ada dengan kau? Kau duduk di dalam majlis ilmu, itulah taman-taman syurga. Makin kau duduk dalam majlis ilmu inilah makin dekat kau akan masuk dalam syurga Allah. Mudah-mudahan orang-orang yang hadir pada hari ini, mudah-mudahan istiqamah duduk dalam majlis ilmu agar cepat masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita lanjutkan pengajian kita. Nah, tema kali ini tidak ada dalam kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah, tapi adalah salah satu daripada perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni amalan ketika hujan. Amalan ketika hujan. Kita akan lihat adab dan hukum, kan? Adab dan hukum hujan dari sisi akidah. Kita akan lihat bagaimana hujan ini sebenarnya. Kan musim hujan kan? Betul? Musim hujan. Musim hujan apa tidak nih? Sikit-sikit hujan. Bagaimana seorang muslim menanggapinya, kan? Tentang hujan. Siap untuk dengar? Siap? Dan kita lihat apa perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa zikir yang Nabi baca, apa doa yang Nabi baca, dan apa amalan Nabi ketika hujan itu turun. Baik, itu yang kita akan belajar pada minggu ini. Baik, yang pertama, hujan adalah suatu tanda daripada tanda kekuasaan Allah. Betul? Salah satu daripada tanda kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kalau anda buka surah Al-Baqarah, ayat surah apa tadi?
Al-Baqarah ayat 164. 164. Ada yang ada Quran Android? Boleh bukakan? Boleh tolong bacakan? Ataupun ada ayat Quran terjemahan? Ada? Ada? Ni ada? Pak, ada? Bacakan. 164. Surah Al-Baqarah. Apa kata Allah dalam surah Al-Baqarah 164? Jumpa? Sesungguhnya pada penciptaan ayat ini pergantian malam dan siang kapal pergantian malam dan siang kapal yang berlayar di laut dengan muatan yang bermanfaat bagi manusia. Apa yang diturunkan Allah dari langit berupa air, lalu dengan itu dihidupkannya bumi setelah mati dalam kering, dan dia disebarkan ke dalamnya macam-macam binatang dan perkisaran angin dan awan yang mengendalikan antara langit dan bumi. Semua itu sungguh merupakan tanda-tanda kuasa Allah bagi orang yang mengerti. Baik. Jadi di sini Allah sebutkan beberapa tanda tentang alam. Yakni salah satunya adalah tentang yang mana Allah turunkan dari langit berupa air, lalu dengan air itu dihidupkan bumi yang telah mati. Dalam arti kata lain, kering. Sesudah kering, maka turunnya air dari langit menghidupkan kembali bumi, serta bermacam-macam ternakan yang akan hidup dan tumbuh-tumbuhan yang hidup. Setelah itu perkisaran angin dan awan, semua itu adalah petanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang liqaumi yaqilun, bagi orang-orang yang mengerti. Maka di sini menunjukkan bahawa hujan itu suatu tanda kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang lain, surah An-Nahl ayat yang ke-65. Surah An-Nahl kan? Ayat yang ke-65 lebih kurang sama dengan ayat yang tadi yang ini saya bacakan. Surah An-Nahl surah ke-16 ayat yang ke-65. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallahu anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihil arda ba'da mautiha. Inna fi zalika la'ayatan liqaumi yasma'un. yakni dan Allah turunkan air hujan dari langit, dengan air itu dihidupkannya bumi yang tadinya sudah mati. Sungguh pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang mendengarkan, yakni mendapat pelajaran. Baik, maka ini menunjukkan bahawa hujan termasuk tanda kekuasaan Allah. Dan juga kita sebut hujan itu adalah rahmat, satu daripada rahmat Allah. Dan airnya itu Allah sebut, air yang turun itu air yang barakah. Air yang apa? Barakah. Jadi keyakinan kita tadi yang pertama, hujan adalah suatu bentuk tanda kekuasaan Allah. Yang kedua, hujan adalah rahmat, dan air yang turun adalah air yang barakah. Dari mana dalilnya Pak Ustaz? Surah Qaf. Surah Qaf ayat yang ke-9. Surah yang ke-50 ayat yang ke-9. Surah ke-50 ayat yang ke-9. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan. Yakni dari langit kami turunkan air yang mubarakan, yakni mubarakah, yakni air yang membawa berkah. Faham dong? Jadi kita yakin air itu air yang bersih, lagi suci dan berkah. Ini yang kita harus yakin. Terus yang ketiga yang paling penting. Apa dia yang ketiga? Keyakinan seorang muslim terhadap hujan, yakni hujan termasuk dari kunci hal-hal gaib. Apa dia? Hujan itu termasuk kunci ilmu gaib, yakni termasuk dalam perkara
gaib. Jadi turunnya hujan adalah termasuk dalam hal-hal gaib. Tak ada orang tahu bila akan turun hujan. Kan? Nah, dalilnya apa Pak Ustaz? Nah, ni disebutkan dalam ayat surah Luqman. Surah Luqman. Kalau anda buka surah Luqman, surah ke-31, ayat yang ke-34. Allah sebutkan 5 perkara gaib dalam ayat tersebut. Ada 5 hal gaib yang tak ada orang yang tahu bila terjadi kecuali Allah. Baik, bacakan terjemahannya yang lain. Siapa nak bacakan? Pak Asif, boleh? Surah Luqman, surah ke-31, ayat ke-34. Ini 5 hal gaib yang tak ada orang yang boleh tahu kecuali Allah. Sesungguhnya di sisi Allah ilmu tentang hari kiamat, dan Dia yang menurunkan hujan dan mengetahui apa yang ada dalam rahim, dan tidak ada seorang pun yang dapat mengetahui dengan pasti apa yang akan dikerjakan besok, dan tidak ada seorang pun yang dapat mengetahui di bumi mana dia akan mati. Sungguh Allah Maha mengetahui, Maha mengenal. Baik, surah Luqman ayat yang ke-34. Apa dia tadi? 5 perkara gaib yang Allah ceritakan. Ya, yakni ilmu tentang 5 perkara ini hanya Allah yang tahu. Apa dia? Yang pertama, tentang hari kiamat. Tak ada orang yang boleh tahu bila terjadi kiamat. Ni harus yakin. Termasuk Nabi SAW, Nabi tidak tahu bila terjadinya kiamat kecuali Nabi ceritakan kepada kita tanda-tanda kiamat. Itu yang pertama. Yang kedua, tidak ada orang yang tahu bila turunnya hujan. Hujan termasuk urusannya Allah. Jadi maaf saya katakan, kalau anda buat acara terus tak ada istilah pindah-pindah hujan. Ada? Panggil tok apa? Tok apa? Pawang hujan. Ada? Ataupun antum ambil loceng, ketuk-ketuk di trek, kan ada? Tahu apa tidak ni? Kan? Ada yang bawa hujan kan, bawa ketuk-ketuk supaya bisa pindahkan hujan. Anak kata itu semua, kata orang Malaysia, mengarut. Tahu mengarut? Ataupun meramput, kan? Tidak ada istilah pindah hujan. Faham tak? Bila hujan turun, berapa lama dia akan turun, kan? Berapa dia punya kekuatannya, insentisasi apa dia punya berapa banyak dia, adakah gerimis, lebat atau gimana? Itu semua hanya Allah yang tahu. Kalau begitu Pak Ustaz, dalam televisi yang ada tentang cuaca tu gimana? Itu ramalan, betul? Ramalan cuaca. Bisa salah tak? Bisa salah. Dia kata esok hujan, ternyata tidak hujan. Dia pun melihat dari sudut sains. Oh, ada banyak awan berkumpul ni. Oh, akan turun. Mungkin akan turun hujan. Mungkin. Di situ kata mungkin. Tapi secara pasti hanya Allah yang tahu bila turun hujan. Itu nombor 2. Yang ketiga dalam ayat tadi. Apa dia? Tidak ada orang yang tahu apa yang ada dalam rahim. Sekarang saya nanya ibu-ibu. Kan? Ibu-ibu tahu tak kalau ibu tu hamil apa tidak? Tanpa periksa. Tahu apa tidak? Bagaimana kita tahu hamil apa tidak? Apa ketika awal-awal bu, apa yang kita ambil tu yang ada 2 garis tu, alat apa tu? Apa? Test pack. Test pack. Ni gaya ni tak datang haid ni. Bang, tolong belikan alat ni. Langsung anda pun cek ada 2 garis. Oh, petanda hamil. Ataupun pergi ke doktor. Doktor bisa tahu tak jantinanya apa? Laki ke perempuan? Tahu apa tidak? Tidak, tanpa cek bisa tahu tak? Tanpa scan, tahu apa tidak? Tidak tahu. Kan itu pun belum ditahu juga kan? Jantinanya laki ke perempuan. Tunggu 6 bulan ke atas. Itu pun kalau nampak baru tahu itu laki atau perempuan. Ni tak ada orang yang tahu apa yang dalam rahim kecuali Allah. Ni 3. Yang keempat,
Perkara gaib, apa dia? Tak ada orang yang tahu secara pasti apa yang dia akan kerjakan besok hari. Betul? Kita rencana sahaja, betul? Esok mau pergi liburan. Terjadi atau tidak, itu urusan Allah. Esok saya nak pergi jogging pada subuh. Terjadi apa tidak? Rencana kita. Esok mungkin tidak jadi. Tapi Allah Maha tahu tentang apa yang akan kita buat besok hari. Faham tak? Faham tak? Kita cuma hanya mampu merancang. Faham tak? Terus hal gaib yang 5, termasuk kunci gaib. Apa yang kelimanya? Tidak ada orang yang tahu di bumi mana dia akan mati. Apakah anda mati di Danau Sentarung atau anda mati di Pulau Jawa? Tidak ada orang yang tahu. Tentang mati pun, bila mati pun tak ada orang tahu. Ini adalah 5 perkara gaib yang mana hanya Allah yang tahu. Faham tak? Salah satunya tadi turunnya hujan. Maka Ustaz, kalau nanya, bilalah Allah ni? Nah, ni luar biasanya Allah. 50,000 tahun sebelum diciptakan langit dan bumi, di Lauhil Mahfuz Allah dah catat pada tanggal hari ini kan, 15 November akan turun hujan. Berapa lamanya, waktunya, detailnya semua dah tercatat di Lauhil Mahfuz. Lihat, bila 50,000 tahun sebelum masih pula 50,000 tahun sebelum diciptakan langit dan bumi, bukan Masihi. 50,000 tahun sebelum kita semua diciptakan, sebelum adanya alam semesta ni. Faham tak? Faham tak? Ni adalah keyakinan kita sebagai seorang Muslim. Yang pertama, hujan tanda kebesaran Allah. Yang kedua, hujan rahmat. Yang ketiga, tidak ada orang yang tahu bila hujan tu turun kecuali Allah. Baik. Yang keempat, apa dia? Nah, ni dia. Apa yang keempat? Nah, bila mana hujan turun, ni dia satu amalan Nabi SAW. Apa dia? Nabi ketika melihat awan mendung, dalam diri Nabi SAW akan rasa takut. Takut. Kenapa Nabi takut? Takut banjir. Kalau kita lihat mendung, alamak hujan, jemuran nanti ni, gimana? Harus diangkat, betul? Tapi Nabi SAW setiap kali awan tu mendung, Nabi dah akan dalam diri Nabi akan rasa gelisah, akan rasa takut. Kenapa? Betul, kerana Nabi takut dengan hadirnya mendung gelap kan, awan yang gelap, tanda mukadimah, permulaan azab Allah akan diturunkan. Seperti mana yang Allah turunkan kepada umat-umat terdahulu. Nah, faham dong? Jadi Allah pernah azab umat terdahulu dengan mukadimahnya apa? Datang awan mendung gelap kan? Yang gelap. Jadi orang umat tu nyangka, umat mana ni? Tahu tak umat apa? Umat siapa? Umat siapa? Umat apa? Nabi Nuh. Baik, boleh juga Nabi Nuh lah kan. Selama tak ada turunnya hujan, bila turun hujan tu mereka lihat hujan yang biasa, tapi hujan yang sangat lebat kan, sampai terjadi banjir besar. Yang lain, umat Nabi Hud alaihi salam, umat Nabi Hud, kaum Ad, yang mana kaum Ad itu mukadimah sebelum Allah berikan azab, Allah datangkan awan mendung yang gelap. Jadi umat itu menyangka, oh hujan nak turun ni, lama kita kemarau, tak lama lagi hujan. Ternyata itu adalah azab dari Allah. Selama 7 atau 8 hari mereka ditiup angin yang kencang sampai tidak berhenti selama 7-8 hari tu, sampai semua orang diangkat oleh angin tu, sampai terkoyak-koyak kulit dia, faham tak ni? Dengan angin yang sangat kuat itu. Sampai meninggal semuanya. Maka Nabi takut bila datangnya awan gelap, dalam diri Nabi takut bahawa akan turunnya azab Allah. Maka itu yang Nabi takutkan. Maka setiap kali melihat awan yang mendung, maka sebagai seorang Muslim harus kita takut juga melihat awan yang mendung. Takutnya apa?
Takut hujan akan turun menjadi pengantar kepada musibah dan juga bencana. Takutnya akan terjadi banjir, hujannya mungkin tak berhenti, kan? Maka kita harus dalam diri seorang Muslim takut. Itu yang keempat. Yang kelimanya, jangan pernah, inilah harus tahu nih, jangan pernah mencela hujan. Ini sering kita buat, betul? Betul? Betul lah, betul? Betul pula. Jadi, boleh apa tidak kita mencela hujan? Bagaimana cara kita menanggapi hujan tu? Macam mana? Apa dia? Boleh tak kita kata gini, aduhai, alamak dah hujan, tak bisalah aku ke masjid ni. Adakah itu bentuk celaan? Alamak, motor saya rosak gara-gara hujan. Baju saya basah, jemuran saya basah gara-gara hujan. Boleh atau tidak? Ataupun antum kata, ni hujan, kenapa pula turun sekarang ni? Ada kan? Aduh, pagi-pagi dah hujan ni. Gimana tu? Celaan yang mana yang bawa dosa? Ada dua, ulama rincikan dua. Satu, dengar baik-baik. Jadi dalam hukum mencela hujan ni, ada dua yang ulama kata. Satu, tidak membawa dosa. Satu, akan bawa kepada dosa. Celaan yang akan membawa kepada dosa. Apa yang pertama? Kalau sebatas hanya memberitakan. Apa dia? Kita hanya memberitakan, mengkabarkan gara-gara hujan terjadinya itu, maka tidak menjadi masalah. Itu tidak mengapa, kata ulama. Apa dia tadi? Contoh, sepatu saya rosak gara-gara hujan. Bukan anda mencela, cuma anda beri sebab. Tadi saya berjalan, kan, kerana hujan tadi banjir, maka kasut saya ni terkena hujan, maka rosak. Itu tidak mengapa. Boleh, tak ada masalah. Oh, jemuran saya tidak diangkat, maka terkena hujan basah. Itu memberitakan, tak ada masalah. Oh, jemuran saya ni basah gara-gara hujan tadi, tak ada masalah. Itu boleh. Yang kedua yang tak boleh apa dia? Mencela ketetapan Allah dan takdir Allah. Mencela hujan dengan maksudnya mencela takdirnya Allah. Seperti yang saya kata tadi, aduh, kerja aku tertangguh gara-gara hujan ni, kenapalah turun sekarang? Antum rasa apa? Rasa apa tadi? Rasa kesal, kan? Kenapa hujan ni turun? Kenapa turunnya sekarang? Kenapa tak turunnya malam? Anda menidakkan takdir Allah. Itu perbuatan yang bawa kepada dosa. Faham dong? Sebab bukan anda cela hujan, anda langsung mencela pencipta hujan. Faham dong? Faham dong? Jelas ni. Jadi kalau sekadar memberitakan, tak ada masalah. Maaf ya, saya tak gara-gara hujan tadi tak bisa berangkat ke masjid. Itu secara memberitakan, tak ada. Tapi kalau kita mencela tadi, kerana hujan turunlah ni, susah hidup saya ni. Contoh, kerja saya tertangguh, langsung saya demam, sakit. Itu antum mencela takdir Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan lakukan seperti itu. Faham dong? Terus berikutnya, mengimani bahawa adanya malaikat yang menguruskan hujan. Malaikat mana? Diam. Tak tahu. Malaikat yang menguruskan, Allah tugaskan untuk mengurus hujan. Munkar nakir, betul? Betul? Apa pula munkar nakir? Betul? Yakin Pak? Bukan Malik, bukan Rizwan. Jadi ingat, ada 4 malaikat yang disebut muqarrabin. Muqarrabin ini yang sangat dekat dengan Allah. Malaikat yang sangat dekat. 4 nih, Jibril, Mikail, Israfil, dan malaikat Rul Maut. Malaikat tak ada istilah Israel. Ingat nih, Israel kalau anda buka Quran tak ada, buka hadis pun tak ada. Allah tak pernah, Nabi tak pernah sebut Israel, kan? Tapi kalimat itu diganti Malakul Maut. Apa? Malaikat pencabut cabut maut. Cabutnya
nyawa. Faham dong? Faham dong? Jadi dari mana Ustaz datang Israel ni? Israel ni kata-kata dari Israeliat, dari agama yang lain. Tak ada masalah kalau antum nak pakai. Tapi cuma saya sebutkan dalam Quran tidak ada. Malah nama Jibril ada, nama Mikail ada, nama apa lagi? Israfil ada. Israel tak ada. Ada Pak? Kalau ada tolong tunjukkan saya kalau ada. Israel ada. Israel ada. Ada? Hah? Israel bila memanggil tu itulah lagu. Faham tak ni? Cuma tak ada kita sebut malakul maut. Apa? Malaikat pencabutnya nyawa. Baik, nama tak penting, tugas dia yang penting, mencabutnya nyawa. Baik, yang bertugas menurunkan hujan, ya Allah berikan tugas, yakni malaikat Mikail. Apa? Mikail. Jadi Mikail ni mengatur hujan dan beliau ada beberapa pembantu. Ada beberapa pembantu, yakni disebut malakul ra'du. Kan? Ada surah Ar-Ra'du kan? Ada kan? Surah Ar-Ra'du. Jadi malaikat Ar-Ra'du, yakni malaikat yang jadi pembantu kepada Mikail. Apa tugasnya? Mengatur awan. Awannya digerakkan ke sini ke sana, banyak ke kurang ke, itu adalah urusan malaikat Mikail bersama dengan malaikat Ar-Ra'du. Baik, sekarang saya nanya ni. Bila sebelum hujan akan ada apa? Kilat, betul kilat? Cahaya. Dengan suara apa? Halilintar, petir, betul? Okey. Dalam budaya sini apa maksudnya? Kalau budaya Jawa apa maksudnya? Bunyi guru, petir, terus kilat tu apa maksudnya? Memanglah hujan, tanda hujan. Ada makna ni, tak ada makna? Apa dia? Ada? Tak ada? Dan maksudnya apa yang terjadi di langit tu? Kan? Orang-orang tua kita kata kan? Kita anak kita nanya ni, Pak, kenapa hujan ni? Kenapa ada petir ni? Apa yang terjadi? Ada budaya sini sebutnya, tak ada? Mercun Tuhan. Iya ke? Lagi? Ada Pak? Yang tua-tua sini ada? Tak ada? Tak ada? Tapi dalam sisi Islam ada 3 makna dia. Ingat ni, ada tiga makna tentang awan, tentang kilat, guruh, petir tu. Yang pertama, bila ada antum nampak cahaya dengan bunyi, kan? Bunyi guruh, petir. Itu adalah satu tentang petirnya sedang bertasbih memuji Allah. Jadi bunyi tu antum lihat kilat dengan suara tu. Suara itu adalah kilat itu sedang memuji Allah Subhanahu wa taala. Ini satu pendapat. Yang kedua pendapatnya, itu adalah suara malaikat yang membentak awan. Apa? Suara malaikat yang membentak awan. Ini hadisnya sahih dari Nabi SAW. Nabi sebut apa? Malaikat yang menguruskan hujan ini seperti pengembala kambing. Seperti pengembala kambing. Di tangan mereka adalah tongkat. Jadi tongkat itu adalah kilat, macam kilat. Faham tak ni? Cahaya. Jadi bila digerakkan, maka kita lihat cahaya. Itu tongkatnya. Untuk apa? Menggerakkan awan. Seperti mana awan itu adalah kambing. Faham tak ni? Jadi mereka gerakkan itu, maka antum lihat ada kilat, ada cahaya. Itu alatnya dia pakai itu. Kan? Terus suara itu apa Ustaz? Suara bentakan malaikat pada awan-awan yang degil. Kan ada kambing yang degil juga kan, ada yang lari. Dipanggil, oi kan? Itu suara guruh, suara malaikat. Ini hadis sahih. Antum boleh buka hadisnya, Nabi sebut. Yang kedua, yang ketiga, itu adalah azab Allah ataupun hukuman kepada syaitan yang
Bukan dilempar. Dilempar lain, kita yang dilempar. Apa? Bukan cambuk. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Rejam. Jadi bahasa Indonesia ni bukan saya kata salah ya. Bahasa Malaysia, aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan-syaitan yang terkutuk. Di sini sebenarnya kalau bahasa Malaysia, aku berlindung kepada Allah daripada godaan syaitan-syaitan yang direjam. Kenapa? Auzubillahi minasyaitonirrajim. Direjam. Faham tak ni? Bukan terkutuk sebenarnya. Kalimat yang sebenarnya yang betul harusnya kan. Nah, direjam. Maka direjam dengan kilat tadi, dengan petir tadi. Maka syaitan-syaitan yang degil, mereka terkena hukuman, direjam. Nah, dicambuk lah, boleh lah, direjam. Nah, dicambuk tu masuk direjam. Kita lempar langsung mati. Tu adalah 3 makna ketika hujan disertai dengan guruh petir. Faham tak? Baik, sekarang saya selesaikan dulu ya, baru pertanyaan. Baik, sekarang apa amalan-amalan atau doa dan zikir yang berkaitan dengan cuaca? Yang pertama, ketika Nabi SAW melihat awan mendung. Dengar baik-baik. Nabi melihat awan mendung, langsung Nabi merasa takut. Jadi Nabi akan baca doa ini. Apa doanya? Allahumma inni a'udzubika min syarriha. Min syarriha. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari keburukan awan yang mendung. Min syarriha. Ya. Syarriha. Okey? Allahumma inni a'udzubika min syarriha. Sama juga ketika angin kencang, kuat, boleh antum baca Allahumma inni a'udzubika min syarriha, daripada keburukan angin yang kencang. Okey, syarriha. Okey. Terus yang keduanya, ketika hujan turun. Ni semua tahulah. Allahumma shayban nafi'an. Yakni ya Allah, turunkan hujan yang bermanfaat. Ataupun versi lain, Allahumma shayban hanian. Pakai hanian. Hanian. Yani hujan yang bermanfaat pun sama. Ataupun Allahumma shayban nafi'an boleh. Allahumma shayban nafi'a hanian pun boleh. Sekarang hujan lebat nih. Lebat sangat. Nak baca doa apa? Jadi pernah terjadi di Madinah ketika Nabi SAW terjadinya hujan yang sangat lebat. Sangat lebat tu menyebabkan Nabi SAW terpaksa membacakan doa. Kan? Doa ni tadi tu doa agar hujan itu tidak mencelakai ataupun tidak membawa mudarat. Yakni apa yang Nabi baca? Antum ada baca apa tidak? Tak ada. Tak ada baca doa. Buat apalah? Tidur. Tak baca doa, buat apalah antum? Tidur atau gimana? Azan? Masya Allah. Itu dah luar biasa dah, azan dah. Belum lagi mudarat. Maksudnya, Nabi akan baca Allahumma, kan? Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma, ada versi yang panjang, ni versi pendek. Allahumma hawalaina wala alaina. Hawalaina wala alaina. Okey, ya Allah, turunkan hujan sekitar kami, bukan ke atas kami. Maksudnya tidak membahayakan kami. Turunkan hujan sekitar kami ya Allah, untuk gunung, untuk yang lain, untuk sungai, laut. Jangan di atas kami. Wala alaina, bukan ke atas kami, supaya tidak membahayakan kami. Ini ketika terjadinya hujan lebat. Faham dong?
Faham dong? Baik, ketika bunyi petir, bunyi guruh, bunyi halilintar, apa yang antum baca? Subhanallazi sahara lana. Itu doa naik kenderaan. Doa apa? Itu main baca sana. Hafal lah. Tak usah baca, saya kata dalam baca semua orang tahu, kan? Boleh. Bahasa Malaysia, bahasa Indonesia boleh. Nah, doa ni amalan Nabi. Kalau kita tak reti dalam bahasa Arab, boleh dalam bahasa masing-masing. Bahasa Pontianak ke, bahasa Jawa ke, bahasa apa, Allah Maha mengetahui. Kan tiba-tiba hujan ni, antum lupa doanya, ya Allah, mudah-mudahan hujan ini tidak membawa musibah. Itu suatu bentuk doa. Faham tak? Cuma di sini yang saya sebutkan ni, kenapa Ustaz sebutkan dalam bahasa Arab? Ni contoh, boleh diamalkan zikir atau doa yang Nabi baca. Faham tak? Jadi Nabi akan baca Subhanallazi bukan Nabi baca, ni diajarkan oleh sahabat Ibnu Abbas. Beliau ajarkan kepada orang lain, kan? Apa yang diajarkan oleh Ibnu Abbas, kan, sahabat Nabi. Subhanallazi sabbahat lahu. Sabbahat lahu, maksudnya apa? Maha suci Allah yang petir bertasbih memujinya, bertasbih kepadanya. Maha suci Allah, subhanallazi sabbahat lahu, petir memuji Allah. Sabbahat lahu. Sabbahat, sin bahata, sabbahat. Sabbahat lahu. Faham dong? Faham dong? Baik, ini antara doa-doa boleh yang anda amalkan. Sekarang, apa yang Nabi buat selain daripada berdoa ni? Nah, ni satu lagi. Mungkin ni amalan yang saya sebutkan, amalan Nabi yang sudah ditinggalkan. Sudah hampir apa ya? Yes. Kalau saya ada nanti, kita akan ada tema 100 sunnah Nabi yang dilupakan. Kita baca, nanti kita lihat selepas habis kitab kita, saya akan sebutkan apa sunnah yang dah kita lupakan. Maksudnya dah kita hampir hilang daripada kita. Walhal itu sunnah. Apa dia? Setiap kali bila hujan awal turun, Nabi SAW akan keluar rumah, langsung uduk pula, sabar. Apa pula uduk? Uduk lain. Nabi akan bukan main hujan. Akan biarkan sedikit daripada anggota tubuh ini, baik muka ataupun tangan ataupun kaki, biar terkena pada hujan yang awal turun. Ini sunnah. Baginda akan menyingkapkan bajunya, terus biarkan hujan tu kena. Awal-awal, bukannya waktu lebat, waktu awal turun tu. Faham tak ni? Sebelum deras, baru awal-awal turun tu, titis kan? Nabi akan langsung buat gitu. Kenapa? Sebab Nabi kata sahabatnya, ya Rasulullah, kenapa kau buat begitu? Kenapa kau biarkan terkena hujan? Nabi kata, hujan yang turun ini adalah makhluk yang baru Allah ciptakan. Baru terjadi kan? Maksudnya baru Allah ciptakan hujan. Maka aku ingin mendapat barakah. Yakni Nabi bertabarruk. Apa? Tabarruk maksudnya mengambil berkah daripada makhluk yang Allah baru ciptakan. Nah, ini hebatnya Nabi SAW. Jadi boleh kita mengambil tawassul, tabarruk, mengambil berkah daripada makhluk yang baru tercipta ni. Yakni hujan. Jadi baginda awal-awal tu ni. Kalau kita langsung bawa motor ni, cari tempat teduh ni, hujan, betul? Jangan, bila hujan turun tu biar sedikit tu kena. Biar sedikit kena. Bukan saya kata basah kuyup, bukan. Biar sedikit itu kena kepada kita, langsung kita pun berteduh. Faham tak? Ni sunnah yang dah ditinggalkan. Bukannya waktu tengah lebat, awal-awal ya, bukan pertengahan, bukan hujan, bukan hujung. Itu dah akan bawa demam nanti.
Nah, yang waktu gerimis awal-awal turun tuh, nak hujan yang lebat, nak awal-awal tuh. Nah, itu yang antum ambil. Boleh disapu ke muka, kan? Ataupun ke tangan, bukan aurat, tapi yang bukan aurat. Nah, boleh. Fahim dong? Fahim dong? Jadi yang bawa motor tuh, biar kena sedikit. Sebelum pakai jas hujan tuh biar kena sedikit gitu. Langsung berdoa, sebab itu doa waktunya mustajab. Baik, yang berikutnya baru dianjurkan berwudu dengan air hujan. Nabi SAW berwudu dengan air hujan. Sebab air hujan ni air yang berokah tadi, maka boleh kita berwudu dengannya. Kan? Terus hujan turun yang terakhir. Hujan turun juga merupakan kesempatan terbaik untuk berdoa. Sebab waktu mustajabnya doa salah satunya ketika hujan turun. Kenapa? Langit terbuka. Maka ketika itu doa kita akan lebih cepat sampai kepada Allah. Kalau orang yang berdoa ketika hujan turun. Faham dong? Faham dong? Dari sisi, okey ini yang hadis. Kalau dari sisi pengobatan Islam, hujan ni salah satu metode untuk mengobati penyakit. Satu, antum ambil malam-malam tu kan, ambil tadahan air hujan tu, diminum. Itu luar biasa dia punya manfaatnya. Bukan minum tu maksudnya bukan yang bercampur ya, bukan di bawah. Antum kena letak di atas supaya tidak terkena pada bumbung ke mana-mana. Harus airnya itu bersih. Maksudnya harus tempat yang lapang, yang tak ada halangan gitu. Air hujan yang langsung tu, itu yang ditadahkan diambil. Boleh antum pakai untuk mandi, boleh untuk minum. Pengobatannya, apalagi untuk ruqyah, untuk buang gangguan, saya akan suruh mereka mandi air hujan. Mandi air hujan. Faham dong? Baik, silakan yang mau nanya. Mana? Sini. Sana. Oh, dua-dua di sana. Tidak seimbang. Tak seimbang nampaknya. Ya, silakan. Ada? Ya, ujung sekali. Ya, Pak. Apa dia, Pak? Duduk ya, tak apa. Sambil duduk. Tak ada masalah. Oh, pakai mic. Ya, ambil mic, berikan. Ni jarang beliau nanya ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, silakan. Cek sound, tak ada sound. Apa dia? Dah. Bismillah. Bismillah. Saya meminta masalah alam, karena masalah air selalu mengadu bencana, karena semua itu adalah kesalahan manusia. Ya. Dulu saya pernah kerja di keuangan. Dulu itu alam abadi tidaknya aman dalam kejadian. Dan kapan berada dari laut tempat. Jadi alhamdulillah kita berada di Ya. menang dalam kejadian. Sekarang kalau saya pikir itu kelelahan manusia. Dalam bukan lantaran indah dari alam dari kelapa sawit. Iya. Sekarang saya mohon penjelasan kepada benar-benar apa manfaatnya dan kerugian dan keunggulan yang dialami oleh orang di Indonesia. Di alamnya sekarang orang itu tidak bisa ada ketenangan dulu. Karena setahun itu ada 3 kali banjir. Baik. Maka di Indonesia itu masuk dari rumah itu keluar karena banjir. Baik. Jadi bukan hanya di Indonesia, Malaysia pun nasibnya sama. Setiap kali bila hujan turun, kan, akan terjadi banjir. Bila hujan itu tak berhenti, kan, akan terjadi banjir. Terus nyalahkan Allah, kan? Allah turunkan banjir, walhal bukan takdir Allah. Memang termasuk dalam takdir Allah, tapi bukan kerana Allah. Kerana siapa?
perbuatan tangan manusia, yang mana parit saluran tersumbat, betul, sistemnya tidak lancar, betul, gunung ganang semuanya digundul, maka tidak ada tempat nak menadah air yang turun dari langit, maka wajar terjadi banjir. Salah siapa? Salah kita. Atas nama apa tadi? Pembaikan. Kami yang memakmurkan bumi, walhal kita yang merosakkan. Terus nyalahkan Allah. Ya Allah, ni kerana hujan tak turun ni. Kalau hujan ni turun tak berhenti awal, pasti tidak banjir. Lah, walaupun hujannya banyak, kalau semua kita dah atur, pasti tidak akan terjadi banjir. Faham dong? Jadi kalau gempa bumi, ya betul, gempa bumi musibah dari Allah. Kalau bagi saya, hujan bukan, banjir itu bukan kesalahan kita, banyak kesalahan kita, betul? Jadi cara tadi itulah Pak, kita dah rugi dah. Kita dah rugi dengan kehilangan banyak yang sebut apa, flora dan fauna, keindahan alam ni. Nah, terpaksalah dah, ini memang dah di akhir zaman, memang akan terjadi seperti itu. Jadi sabar, banyak-banyakkan apa? Sabar dan tabah menghadapinya. Memang gitulah Pak. Maka kalau terjadi panas, sebab kita dah bunuh semua apa? Tebang semua pohon, maka cuaca pun makin panas. Jadi semualah kita dah mengganggu ekosistem. Dah ganggu ekosistem alam ni, maka tidak lagi seimbang. Faham Pak ya? Maka cuaca sekarang tidak menentu gara-gara perbuatan manusia. Dalilnya jelas. Kalau antum buka surah Ar-Rum kan, zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidikum. Aidin nas kan, aidin nas. Apa? Telah terjadi kerosakan di laut dan di bumi. Kasabat bima kasabat aidin nas, disebab perbuatan tangan manusia. Jelas Pak? Jadi jangan kita lah kan, walaupun dah orang tebang pohon, kita yang nanam di rumah kita. Itulah caranya. Itu caranya. Tak bisa kita rubah. Okey, terus lagi. Ya, bismillah. Banyak pertanyaan nampaknya. Islam bawah kita. Saya mau tanya hukumnya itu Pak Ustaz. Seseorang yang melakukan perbuatan penghilangnya, apakah itu hukumnya haram, mubah, syirik, atau yang lain-lain? Yang mencela hujan. Okey. Itu dah dia berdosa besar sebab dia mencela Allah. Berdosa besar dan dia mencela takdirnya Allah, kan? Faham tak ya? Jadi bukan cela manusia lagi dah. Dia dah mencela pencipta, yakni Allah. Berdosa besar lah Pak. Dosa besar. Terus? Ini pernah terjadi seorang dokter, dia mengobati pasien. Dokter. Mengobati pasien yang sakit. Lalu dia memvonis bahwa 1 tahun lagi Kau meninggal. pasien meninggal. Oh iya. Itu diberitahu pada keluarga yang pasien ini. Kenyataannya Ustaz. Dengan ketentuan dokter seperti itu, memang dia sih meramalkan kan? Mungkin dia meramalkan. Tapi hubungan dengan Allah kan tidak mungkin. Juga tahu hatinya apakah dia beramal atau Iya. Dah nama manusia. Ya, terus? lalu setelah meninggal itu memang terjadi. Yang diramalkan oleh dokter itu memang terjadi. Istilahnya mendahului lah. Baik, dia bukan mendahului. Dokter itu seperti saya kata tadi, BMKB, ya BMKG, betul? Yang ramal cuaca tu. Dia kata terjadinya hujan esok, dan memang hujannya esok. Maksudnya dia mendahului Allah. Dia cuma kata kalau bapak tak makan obat, bapak ni badan ni dah gini dah. Dijangkakan bapak tidak bertahan selama setahun. Itu cuma kebetulan sahaja. Dan mungkin bisa dengan izin Allah, kalau dia berubat lain atau ikhtiar lain, bisa Allah panjangkan usia dia. Wallahu alam, kan bisa. Mungkin dia pun menerima takdir dia tadi. Makin stres, ya, maka dia pun meninggal. Jadi bukan istilah doktor tu mendahului, cuma doktor tu mengabarkan.
Mengkabarkan bahawa bapak ni dengan kondisi sekarang ni tak lebih setahun nampaknya ni, kan? Yes, menurut medis. Tapi kalau pasien tadi dia yakin dengan Allah, dia pun berikhtiar lagi, insya Allah saya yakin pasti usianya bisa dipanjangkan. Tapi dia pun terima takdir. Makanya gitu. Gitu Pak, bukan mendahului, bukan. Seterusnya, ada lagi? Udah? Iya Bu. Kita ni demam. Kerana kena hujan semalam. Itu mengkabarkan. Bukan mencela. Kan? Tapi yang nyalahkannya apa? Kalau tak hujan, aku tak kena demam. Itu yang salah. Kan belum tentu, faham tak ya? Tak semestinya anda tak kena hujan, tak demam, bisa terjadi sebaliknya, kan gitu Pak. Jadi kalau kita kata saya ni batuk ni, pilek, semalam saya kena hujan, balik rumah tu terbasah kuyup, itu dah apa? Mengkabarkan. Boleh. Ya Pak Hidayat, bismillah. Tabarok. Dalam hadisnya ada? Buka hadisnya. Dan apakah itu berlaku juga untuk waktu yang lain? Misalnya ada kucing kita lahir kan gitu. Apa? Kucing kita anaknya lahir kan gitu. Oh, kucingnya anak yang lahir. Oh, tabaruk itu. Oh. Ada tugas tumbuh. Iya, bertabaruk. Maksudnya untuk setiap yang terjadi pada alam yang tercipta ini. Baik. Dalilnya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anda boleh buka hadis. Bentar. Teks hadisnya. Betul. Nabi membasahi. Antum buka, yes. Sahih Muslim. Hadis nomor antum buka 196. Anda buka adik. Bab 6 196. Okey. Anjuran menyingkap bahagian badan ketika hujan turun, awal turun, agar terguyur air hujannya. Contoh, kan? Terus hadis yang lain, hadis Bukhari dalam Adabul Mufrad 1228 pun sama. Kan? Nabi ketika hujan turun, Nabi pun mengangkat, mengeluarkan bajunya. Dan mengatakan, Nabi baca surah Qaf ayat 9. Surah Qaf yang kita baca tadi, hujan yang turun adalah barakah. Jadi Nabi baca ayat itu. Jadi kalau kita tadi, kita kaitkan dengan memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah yang menciptakan yang suatu dari anak kucing yang lahir, boleh sama. Boleh tawassul untuk itu, boleh. Tak ada masalah. Boleh. Bacaannya, ya Allah, berkat, aku mengambil berkat daripada yang kau ciptakan ini, ya Allah. Itu dah. Mudah-mudahan berkah untuk aku, kan? Gitu dah. Aku mengambil berkah daripada penciptaanmu ini. Dah, cukup. Boleh. Allah membarik, barik li, kan? Fi apa tadi? Fi apa, kitun ke apa, kucing ke apa kan yang lahir? Boleh. Sip. Ada lagi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya menambahkan mengapa saat hujan kita dianjurkan tidak boleh tidur atau bersedih karena hal itu tidak membawa manfaat. Apa? Tidak boleh tidur atau bersedih. Siapa bilang tak boleh tidur? Tak boleh tidur. Paling nyaman tidur waktu hujan, kan? Waktu hujan lah nyaman tidur, Pak. Apa pula tak boleh tidur? Dari mana ente dapat ni? Bersedih? Karena ingat mantan kali. Terkenang masa silam, sedih dia hujan turun, kan? Ingat mantan ke apa Pak ya? Ya, gitu. Tak ada Pak, dari mana ente dapat? Saya pun tak tahu ilmu mana, kitab mana.
disunahkan nanti kan kita Sunnahkan itu dia tadi, sunnahkan berdoa kan? Iya tidak boleh, dari semuanya tidak boleh. Iya, tidur tak ada masalah bagi saya. Tak ada masalah kalau kita tak tidur waktu hujan. Iya. Betul. Apa pula waktu-waktu lain tak bermanfaat pula kan? Di antara ni peluang yang Nabi beri kepada kita. Ada waktu khusus yang mana Allah akan makbulkan. Seperti antum di Mekah. Ustaz, saya dah di Mekah ni, takkan Allah tak makbulkan? Allah akan makbulkan antum berada di Mekah. Tapi kalau antum berada depan Multazam, itu lebih depan Kaabah, itu lebih makbul. Bukan hanya antum berada di Mekah, itu dia. Ada khususnya. Ada waktu-waktu khusus yang mana semua doa Allah Maha mendengar bila pun. Tapi ada waktu yang Allah khususkan di mana di situ cepat termakbulnya. Peluangnya lebih 90% lah, 100% boleh jadi kan? Jadi itu waktu dipilih, waktu hujan turun, waktu sujud, waktu duduk tahiyat akhir. Apa ya? Waktu Jumat, khatib duduk di antara dua mimbar, waktu azan iqamat, itu semua waktu-waktu yang Nabi ajarkan kita supaya kita perbanyakkan doa. Paham? Setiap waktu kita berdoa, tapi waktu ini khususkan banyak berdoa. Itu. Berarti kalau dari itu pertanyaan pertama, jadi kayak pertanyaan kedua itu sama apa dia? Kalau dari pertanyaan pertama, Jangan tidur, banyak doa. Oh gitu. Iyalah, boleh lebih kurang. Dalam mimpi pun boleh doa. Oke, adik, udah? Udah? Iya, Pak. Silakan. Assalamualaikum. Hujan itu membawa rahmat dan barokah. Tapi ketika kita mempunyai hajat, bolehkah kita berdoa jauhkan dari Hujan. Contoh adakan majlis-majlis di rumah gitu ya, resepsi ada acara apa-apa kan. Jadi minta dihindari di hujan. Maksudnya tidak terjadi apa-apa agar dipermudahkan urusan. Maka tak ada masalah. Tak ada masalah. Boleh. Minta bukannya mindahkan hujan. Kan? Minta agar hujan, contohnya antum buat aktivitas di luar. Nah, kan? Ya Allah, mudahkan urusan pada hari ini. Nah, kan? Moga hujannya itu tidak mengganggu urusan kami. Tidak masalah. Boleh berdoa seperti itu. Boleh berdoa seperti itu. Boleh. Minta dipermudahkan urusannya. ya, ketika punya acara persepsi ya. Iya, itu kata acara di luar. Antum buat kan pasang tenda dan sebagainya. Kan hujan terganggu tuh. Maka ya Allah, minta dihindari daripada turunnya hujan waktu ini ya Allah. Tapi kalau turunnya hujan pun jangan dicela. Alhamdulillah. Gitu. Paham Pak ya? Walaupun dah doa, tetap hujan tu turun, jangan dicela. Ya Allah, hujan ni terganggu tak? Tetap alhamdulillah. Mesti ada sebab musababnya. Mungkin bapak sedang adakan resepsi, tempat lain tu perlukan hujan, kan? Nah, gitu dia. Jadi ada yang makhluk yang lain penginginkan hujan, itu dia. Sebab tu Allah turunkan. Jadi lihat sisi baiknya. Sip, boleh berdoa, tak ada masalah, boleh. saya rasa hujan petir kan, ini kuat. Kita boleh ke baca ayat lain sepertinya, misalnya kita baca doa ayat kursi, apa boleh? Boleh. Minta perlindungan, boleh baca apa-apa yang lain, boleh. Tak ada masalah. Bebas. Udah? Sip, itu sahaja insyaAllah. Kita akan sambung lagi minggu depan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.